Ok. No yog peb qha nqaij nyuj na, cov nqaij nyuj no ces peb tshuav ntau ces peb yuav qha rau kom qhuav txhad li coj tau mus tsev. Ces tam sim no ces peb ua ob layer, ces tshuav layer ntawm no, ces layer saum no ces peb tab tom qha hab tsim ci ob tug ntses rau hab na, saib, very big. Saib, peb tab tom muaj ntsis kub ces yuav tau maj mam muab cov nqaj no txav no na. Peb noj ob tug khoov pob no na puab qab tawv tawv. No cov nam tsev nce tsooj loo xwb os. Teb chaws no cov nam tsev haib dlhau lawm, puab ua tau txhua yam dlhau lawm. Tseem muab credit rau nam tsev xwb tsis khwv. Koj tub muab puas tab ho ces kuv nco kag xwb. Os, qhov tseeb tias yog cov nam tsev li lub tswv yim na. Nam tsev li tswv yim, cov quas yawg yog cov kws txav ntoo lug khaum rau. Tej tsam no tias cov nam tsev moog tsis txug tes tus txiv tsev yuav tau tshaum cov nqaj. Haib tag tag, haib xuav siv cov. Koj mus koj ntsws ntsug ziab na rau qhov nchu los nchu, vum los vum na. Zoo kawg kag, tsum li nuav yog. Tus nuav tus tij laug nuav ces nws tsuag yoov rau qhov yoov tus tus peb, ces nws tsuag tshuaj rau yoov kom txhob tus tus peb, peb txhaj tau zoo qha nqaj. Taag los? Yuav cas qhua tag tag. Ok, tau. Ces peb coj mej lug saib li no xwb, yog leej twg saib no los thov subscribe rau kuv channel hab tsaa taub tes rau kuv na, txhawb nqa kuv. Ok, bye bye.